Hello, ฮัลโหลมิงลาวาจอนโซนไนท์สุขเพียบบ่ได้โอเคจอนนี่ลิมาบ่เนาะเพียบๆมาอย่าเลยอ่ะจอมาจาดีขึ้นอ่ะบ่เนาะมาจาดีขึ้นอ่ะจอนเฟซบุ๊กเพจมาจอนเสร็จแล้วดีจะจองเต็นหาได้บ่เนาะมิวสิกเนี่ยปะทะไปแล้วอีแตกขึ้นล่ะสูดแตกขึ้นล่ะดีแตกขึ้นล่ะสูดเยอะมากจอนเต็นหาได้บ่เนาะไอ้เฉยมา ကျော်ကျော်လည်းအရင်တက်ချင်တယ်ကျော်ကျော်လည်းအတီးတက်ချင်တယ်ကျော်လည်းဆူတက်ချင်တယ်ဆိုပြီးတော့မှာကောမန့်မှာရောကျွန်တော်ချက်ပေါင်းမှာလာပြီးတော့မှာပြောထားရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ကဒီ၃မျိုးလုံးပေါ့နော်၃မျိုးလုံးကိုအရေးရောအဆူရောအတီးရောကျွန်တော်တက်လောက်လीပေါ့နော်ကျွန်တော်တက်လောက်လीကိုကျွန်တော်ဝေမျှပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အိမ်မှာနေနေလည်း လေးလာဖြစ်သွားအောင်ကျွန်တော်တက်လောက်မတက်လောက်ဘူးကျွန်တော်ပြန်ပြောင်းမှာရှယ်ရင်းလုပ်ပေးခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အခုပေါ့နော်ကျွန်တော်ဂီတာကိုတော့ရင်စပြီးတော့မှတက်ပေးမယ်အခြေခံနေပေါ့နော်အိမ်မှာနေပြီးပေါ့ဝဒီနိုင်နေဆိုနိုင်နေအလားအကွက်ကိုရေးနိုင်နေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တဲ့အထိတော့ကျွန်တော်အကောင်ဆုံးကျွန်တော်ဝင်မြပေးသွားမှာပါဆိုတော့ เนาะအခုပေါ့เนาะဂီတာအရင်သင်မဲ့ဂီတာလေးကိုကျွန်တော်အခြေခံနေစပြီးတော့မှတင်ပြီးမှဖြစ်လို့လုံးဝမတက်သေးဘူးเนาะခုမှဂီတာစပြီးတော့မှဒီမဲ့သူစပြီးတော့မှခုမှဂီတာလေးရတဲ့သူတွေအတွက်ကျွန်တော်စပြီးတော့မှပြောပြမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘိုကယ်ရောပေါ့เนาะအတန်ကကျွန်တော်လည်းဘယ်လိုဆိုရမလဲအတန်နဲ့အတန်ထားတဲ့သူမူတွေပေါ့เนาะ expression ဘယ်လိုမျိုးဆိုရင်ဘယ်လိုပို့ကောင်းမဲဆိုတာတွေအစားလောကကျော်အခြေခံနေစပြီးတော့မှကျွန်တော်ပြောပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီကြားရဲ့ထဲမှာပေါ့နော်ဂီတာအခြေခံလေးကိုရသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဖြက်လန်နီနဲ့ကျွန်တော်တင်ပေးဖို့လည်းရှိပါတယ်ဆိုတော့အရင်နေရာတော့ပြောမှာဖြက်လန်နီနဲ့တင်ပေးဖို့လည်းကျွန်တော်ပြောပြလို့ရှိပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပထမအဦးဆုံးနေ့ပေါ့နော်ဒီပထမအဦးဆုံးနေ့လေ
ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒါပထမဆုံးပေါ့เนาะကျွန်တော်ဂီတာစတီးရောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အရင်ဆုံးပါဆောင်းထားမယ်ဆိုရင်ပက်ထရွန်ဆောင်းထားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီပက်ထရွန်ကကျွန်တော်အမှဆိုင်ဂီတာရောင်းနေဆိုင်နေမှာရှိတယ်အဲမတော်လျော်တခုနေရာလမ်းတော့အလောက်ပဲပြရအဲနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ကျွန်တော်ဂီတာမတီးခင်ပေါ့เนาะဒီဂီတာရဲ့ကျိုးပေါ့เนาะဂီတာရဲ့ကျိုးရဲ့အတန်တွေကိုမှတ်ထား
ဒီအပထမဆုံးပေါ့နော်ဂီတာကျိုးနှိမ့်ချင်လို့ရှိရင်ကိုယ့်ကိုမနှိမ့်တတ်ဘူးအဲကျွန်တော်ဘာလို့မလို့နှိမ့်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်အဲကျွန်တော်ဖုန်းနဲ့အမဝါဒေါင်းလိုက်အမဟိုအန်ဒရွိုက်ပေါ့အိုင်ရက်စ်ကိုရှိတယ်ကျွန်တော်အဲဖုန်းမှာကျွန်တော်ပြမယ်
ตรงจูบ่เนาะตรงจูเอ็ดเนี่ยช่องมาเล่นเนี่ยช่องเลยไปไก่มาเจ๊เนี่ยช่องมาไก่จ๋ามาดูเอาพี่เนาะเอ้าบ่แล้วตัวเอ้าอีไม้น่ะลูกขอเลยเนาะจูเนี่ยจูเว้ยเนาะเล่นเนี่ยช่องมั้ยเนาะดีเหลียวมีไก่เนี่ยยาเลยแต่อีไม้น่ะเนาะเล่นติช่วยไก่ขึ้นเลยยาเลย
Okay, no? Didi Nejo. No? Mata niat ya, ma? Didi Jo, ya? Didi Jo, ya? Nejo. No? Le Jo, ya? Nga Jo, ya? Mata niat ya, ma? Lalu dia, ma? Bisa baik. So, ini adalah Leo, ya? Jangan down B, ya? Tuan, ya? So, dah tu jero E minor lo korai. So jero dah kita D ye kau apa no? Jadi aku biar wajan ni. Eh apa leh so jero lele bolan. Aku masa D ye tu wajan lo jero lele nali me. No, lele nali me jero solution lega macam ni. Ayat tenen tu lah. Ayat tenen tu me. Atau mata tu alu. D ba miah alu je. Atau mata tu alu. Atau mata tu alu je. Jero dah menarau apa no? Menaruh, error jero, dah, dah email nalu korai, okay, email nahu alu meta tu awi solution jero, di lada cawe, no, lada juene, laka lewe, aku tegoi sulaime, no, aku tegoi solution, papi tamle suro, tongju ye, liju ye, no, tongju ye liju ye kita, abis no, tongju ye liju ye. Eh, awak dah nak cakap macam mana ada macam, kuna ada macam jero bapa malu tu. Tunggu je, lihat juga, jero lakukan ni dalam tujuan ni, ni ada macam gaya macam, no, tiba kan ni solution, dunia terkuat ber, dunia terkuat kuma, jero, kuna ini mana tidur ni, no, ini mana tidur lah, ngaju ye, lihat juga, no, ngaju ye, lihat juga ini mana. Okay, biar mah aku nak tesis macam mana, nak tesis, di mana dah email nak tulis je, aku tesis selagi tu tu ber, no, di lumiu lumiu ber, okay no, eh di dekat mau ber, jadi aku ni jima, no, tujuan ni solution, tujuan leju ye kaya me, tujuan leju macam lenyu a, no, lenyu a leju kaya me. Okay, no. Lenyu wa nicho, nicho ko kaya me nicho sa te ne. Dan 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 dan. Eh, nicho kaya me dah me. Lenyu wa belum cerita itu. Di pertama usung ni apa cerita? Okay, no. Mac nicho, nicho kaya me. Kuna imai na no. Eh, ye aku tu sese ne. No, eh ye, eh ni apa me? Lada joya. Lepas tu ya, no, tung juni ya mah, okey no. So lo dah ubah kolo korai so E minor lo korai, no, E minor, dah E minor lo korai no. Eh, we, oh, guna lo we dah lo pih pih je, oh me. Dao E minor lu korai, ya, no, jadi lenyu wa, no, biar macam mana tu jadi tapi biar macam, pertama usung dekwa makan ni biar macam lenyu ko, ni jauh ni ama lenyu tham eh, no biar di lada jua, no, lada jua, tung jauh ni ama nak kau miao ni ama tham eh, no, nak kau miao ye. Nakwa miao ye tong juwa lata jwe. No, no, no. Dia nakwa miao ye li juwa laka le. Okay, no. Tita ni yare ma ve. Okay, no. Ji, tu ya, no. Okay. Dao yi maya lu kawa re. No. So, ta ne o di nakwa ku yin te me. Era o blu lo amre solution. Jorong kuna yi maya si re. No. Yi maya. Apo, apo ni jilu sih, nicio, no, apo ni je, naku miao, nicio miao, biar ma, apo ni je, tunggu miao, no, tapi ni ada apa jero, apa ni sih, no, apa ni tenye tunggu ngacau, no, dia semua nicio, nicio tunggu lijo ngayo cauju, elau ma, jero dah, apo, apa ni jilu sih.
No, jadi, dah leju ya, ngaju ya, dah email aku nak pihak KBBI. No, solo aku nak email nau, jadi email ni dua me. No, dua buat dua, jadi lade, kade, line ni ni yang jarah sih ya. No, nak buat simbiom, ada mu yang practice lupa, mian leje ma. No, solo jadi sama email nau pihak mu dua. อีไมนาเนี่ยอีไมนาเอาเปล่าเลยจ้ะโอเคเนาะสำหรับไอ้รูปเปล่าเนี่ยองศาก็มีผู้ไอ้ยังทรงมันเจนเลยจรวดแรกก็ไอ้ยังทรงท่าตัวมันเอาไอ้ยังเจนจรวดไอ้ท่าตัวมันพิวาลุ่ยเสียงน้องไปก็ตัวโอเคว่าเลยไหมใช่ว่าเลยไหมโอเคเนาะสำหรับจะทราบไหมอีไมนาเนี่ยเนาะโอเคคุณนั่นรูปเปล่าเนี่ยสวยพี่เช่นอยู่เลยอะ So, A E minor ni A minor, piano ni kama, mian, nampai simpi wahau mian bau, jero mian brightness lebih ba, no, so jero kuna lewe, lo one two three four, one two three four, elau, tak kau cinci, one two three four sudah tepa, tak kau wana, mata one two three four sudah tak kau. Hello, dapat dapat lo korai lau, so jadi lau, nampak nampak sih di leh ada, no, nampak nampak lau, one two three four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 , okay, no, so lo eh Leo, jadi dah lupa no, tapi nampak je di jambi sama amian, licin, pula no amian sebab practice pun ada tu auto isi mian awal ini, okay no, okay solo di tengah zali dah dah liar lo, tapi pertama uzong dah sabi yo lila metude, pertama tu sabi yo ma di metude tu aciga, beberapa jambi barai. So, ini adalah video practice lebih lama. Jadi, baru dah musi tu ale. Jadi, baru jadi nak isi le. Belu isi le tu aje no. Ada cepat mana lah pelajar lo. Jadi, komen mana lah pelajar awalnya. Okay, alon cikgu ni ada mana? Jadi, dah leo. Mereka practice lebih lo pelajar mana? Alon cikgu ni ada mana? Aku di tengah zali ya. Tak sabi aci kan mana? Tunggu aci kan? Sabi mana? Demi turut dapat mana beberapa cincin barai, solo nampak video ni mahu ada beberapa barai. Yang jangan muncul lagi YouTube channel itu subscribe ni, lebih jangan pilih nampak video ni mahu sangat jipu. Yang cuma video, tanya saya nak yo, cincin ni yo jual saya video mana demi beberapa barai, solo see you bye.